Hey, ¿qué onda? Soy Yami Bakura, ¿cómo están? Hoy día vamos a reaccionar al capítulo 11 de Chainsaw Man. Y recuerden que vengan a seguirme a Twitch, así como Yami Bakura Live. En Twitter estoy como Yami-Bakura18. Suscríbanse al canal, denle like y compartan el video. Y comenten qué les gusta y qué no les gusta. Y pues entonces, vamos. Este no es, este es. Perdón, dame un momento. Aceptar, ahí. Ahora sí. Ah, ya sí, el volumen está bien. Vale, veamos. Tengo que bajar el volumen, ¿verdad? Eh, ahí está. Disculpen que si no me monetizan el video. O sea, me bloquean esa parte. Tengo que silenciar esa parte del video. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Tutum. ¿Qué yo?
A ver, verdad que estos se están entrenando también. Ya está. Samurai Sword. Lo van a asesinar, causa pi pi pi. Lo van a asesinar. Le sabe demasiado.
Qué buena onda. Uy, qué asco.
What the fuck, ¿y eso qué es? Ay, arañas no. No, arañas. Ah, arañas. Fuera de mi vista. Eso es máquina, ¿no?
pero solo puedo verlo. ¿Ya? ¿Cómo? ¿Ya? ¿Tan rápido? Bueno, veamos el ending. La banda me suena. Tienen como un efecto 3D raro. Se me pasó volando el capítulo. Técnicamente debería quedar un capítulo. No está tan bueno como otros, pero en general está bien. Vale. Uy, se me veía bastante mal la cara. Disculpen. No había dado cuenta. Vale. Capítulo bastante decente. Siento que... eh, no, en general está bastante bien. La animación está bien, como siempre. No hay mucho que le pueda decir. Teniendo en cuenta que es el inicio de... Bueno, el inicio de un asalto. Así que no hay mucho que se le pueda sacar. Eh, y pues eso, como siempre, se mantiene bastante bien. Yo le daría a este capítulo un 9, un 8 por ahí. El ending no me terminó, o sea, está un 6, 6, 7, 6,5, dejémoslo en 6,5. El ending yo le daría un 6,5 así escuchándolo una sola vez. Y pues eso. Vengan a seguirme a Twitch, estoy como ya viva por el live. Eh, a Twitter, ya lo dije en el inicio. Y suscríbanse, denle like y todo eso. Todas las cosas de youtuber genérico. Nos vemos en el siguiente video.